זאלט מען דף קט ו מען ווייסט אינגאנצן אונטן אמר מר. לאמיר לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט וואס איז האט אונז היינט באשיינט דא ביי די שמחה, לערן נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שבן ברבי אליהו חיים עליו השלום. ווען דו האסט א chance קענסטו געבן א שמייכל. אמר מר. מ'לערנט אויבן. הכל, אלע סארט קרבנות וואס זענען ריין, כשרין להקריב האט מען געמעגט מקריב זיין פאר מ'האט אויפגעשטעלט די משכן. פרעגט די גמרא ווער זאגט? מנא הני מילי פון ווי נעמסטו דאס? אמר רב הונא דאמר קרא שטייט אין פסוק ביי פרשת נח, ויבן נח מזבח לה', ויקח מכל הבהמה הטהורה ומכל עוף הטהור ויעל עולות במזבח. אז די ווארט בהמה מיינט כמשמעו, domesticated בהמות, זאכן וואס מ'האט ביי זיך אינדערהיים, א ציגעלע, א שעפעלע, די עוף מיינט אלע פייגלעך, חיה בכלל בהמה, חיה מיינט א non-domesticated בהמה. איז קט ז עמוד א', so בהמה חיה ועוף שטייט דארטן זכרים און נקבות, תמימים ובעלי מומין, אלעס זענען געווען כשר פאר א קרבן פאר מ'האט אויפגעשטעלט די משכן, אפילו א בעל מום. וויאזוי ווייסט מען? דאמר מר וואס שטייט אין פסוק, תמות וזכרות, שטייט אז ס'דארף זיין תמות וזכרות, דאס איז נאר ביי בהמה וואס מ'ברענגט פאר א קרבן, אבער ואין תמות וזכרות בעופות, ואיתקש בהמה לעוף, מ'האט צוגעגליכן א בהמה צו א פייגל, ביי א פייגל איז נישטא די תמות וזכרות, די תורה זאגט מכל הבהמה הטהורה מכל העוף הטהור, so היות ס'שטייט נאנט בהמה צו עוף, לערן איך ארויס א היקש אז דאס איז געווען גלייך, אזוי ווי ביי די עוף מקריב פאר די משכן האט נישט געדארפט זיין קיין זכר און נישט קיין תמות אן קיין מום, this wasn't the issue, אזוי אויך פאר הקמת המשכן זענען אלע בהמות אפילו א בעל מום אויך געווען כשר. גמרא מדייק, תמימין ובעלי מומין איז טאקע כשר פאר אויף הקמת המשכן, אבער לאפוקי מחוסר אבר, א טאמער ס'פעלט א גאנצע פיס פון א בהמה, דלא דאס האט מען נישט געקענט אפילו עס מומין זענען כשר, האט מען דאס נישט געקענט ברענגען פאר א קרבן. דאמר רבי אלעזר, מנין למחוסר אבר, וויאזוי ווייסטו אז אויב ס'פעלט א אבר שנאסר לבני נח אז מ'קען עס נישט ברענגען פאר א קרבן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, מכל החי ומכל בשר תביא אל התיבה. הוויי זאלסט ברענגען בהמה שחיין ראשי איברים שלה, ס'איז גאנץ, ס'פעלט, ס'פעלט נישט קיין עיקר פון די בהמות, קיין עיקר איברים פעלט גארנישט, דאס איז כשר פאר א קרבן, א רעגולער מום איז נישט קיין פראבלעם, אבער טאמער ס'פעלט א אבר זאלסט נישט ברענגען פאר א קרבן. פרעגט די גמרא ודלמא קען זיין אז א מחוסר אבר איז נישט קיין פראבלעם, קען זיין נאר למעוטי טריפה דווקא טאמער ס'פעלט, דווקא טאמער ס'איז ממש א טריפה, ס'גייט נישט לעבן קיין 12 חדשים that that's excluded. זאגט די גמרא ההיא דאס לערן איך שוין ארויס אז א טרייפה איז נישט qualified מלחיי זרע נפקא, די פסוק זאגט פארוואס זאל מען ארייננעמען די אלע זאכן אין די תיבה לחיי זרע על פני כל הארץ, די אייבערשטער האט געוואלט זאגן פאר נח וואס איז וואס איז מיין תכלית what am I trying to accomplish ביי אריינלאזן די אלע חיות אין די בהמה איך דארף נישט האבן אזויפיל pets נאר וואס דען מען זאל קענען רי אנפילן די וועלט זאלן האבן קינדער reproduce שפעטער און אנפילן די וועלט נאך די מבול. אבער היות א טרייפע קען נישט געבוירן קיין קינדער, אויב אזוי האט נישט אויסגעפעלט, there was no point אין אריינברענגען א טרייפע אריין אין די תיבה, היות ס'שטייט אין מכל החי, ס'איז איבריג, ממילא גיי איך זאגן ס'קומען מעט זיין די מחוסר אבר. איז די גמרא הניחא למאן דאמר טרייפע אינה יולדת, לויט די שיטה וואס האלט אז א טרייפע קען טאקע נישט געבוירן, אבער אלא למאן דאמר טרייפע יולדת מאי איכא למימר, וואס גייסטו וואס גייסטו זאגן די טרייפע יולדת קען קומט נישט נתמעט ווערן פון לחיי זרע, אויב אזוי מכל החי איז שוין נישטא געבליבן די אסם פון מכל החי, האסטו שוין מער נישט קיין מקור ממעט זיין א בהמה מחוסר אבר. זאגט די גמרא, דער פאקט אז א טרייפה איז פסול פון די תיבה האט מען שוין ארויסגענומען פון א צווייטע פסוק, ווייל האמר קרא שטייט אין פסוק, דער אייבערשטער זאגט צו נח זאל נעמען פון יעדע לעבעדיגע זאך זאל ברענגען צו די תיבה, לחיות איתך מיט דיר, דרש'נט מען ס'מיינט בדומה לך, אזוי ווי דו, אזוי ווי דו נח ביסט נישט קיין בעל מום ביסט נישט קיין טרייפה, אזוי אויך זאלסטו אריינברענגען אינעווייניג א זאך וואס איז נישט קיין טרייפה, בלייבט איבער דער מכל החי ממעט צו זיין דער מחוסר אבר. פרעגט די גמרא ודלמא נח גופיה טריפה הוה, זאגט אזוי ווי דו, קען זיין נח אליינס איז אויך געווען א טרייפה, קען נישט זיין, תמים כתיב ביה, תמים מיינט גאנץ, גאנץ אן א פעלער האט מען געטייטשט אין חדר, במילא ווייסט מען אז ס'איז געווען אן קיין מום. פרעגט די גמרא ודלמא תמים מיינט נישט גאנץ physically, נאר תמים בדרכיו, ער איז געווען א ערליכע איד, זאגט די גמרא צדיק כתיב ביה, צדיק מיינט א ערליכע איד, דאס וואלט שוין געווען גענוג אן קיין שום extras, מוז זיין אז די תמים מיינט גאנץ אין די גוף, אז ס'איז נישט געווען קיין טרייפה. זאגט די גמרא ודילמא, קען זיין ס'מיינט תמים בדרכיו, אז תמים מיינט ער איז געווען א איידעלע מענטש, ער איז געווען א עניו, זאגט רש"י, א סבלן, א שפל רוח, און רש"י איז מסביר די צוויי זאכן גייען געווענליך צוזאמען, א בעל גאווה, ער מיינט אלעס קומט זיך אים, ממילא קען ער נישט פארגינען ווען איינער האט עפעס אנדערש, ער קען נישט זיין קיין סבלן ווען ס'גייט נישט according צו זיין וועג, ער פלאצט, ער פלאצט אויף. דער עניו איז א סבלן ווייל ס'קומט זיך מיר גארנישט, אלעס איז גוט אזוי ווי ס'איז. און אויב אזוי אויב תמים מיינט בדרכיו, גייט צדיק מיינען צדיק במעשיו, ער איז נקי מעוון, ער גנב'עט נישט, ער בא'עוול'ט נישט קיינעם, so דארף מען האבן די ביידע פסוקים, איז נישטא קיין איבריגע מקור אז נח איז נישט געווען קיין טרייפער, זאגט גמרא אי סלקא דעתך אויב דו וואלסט געהאט א הוה אמינא צו זאגן אז נח גופיה טריפה אבער נח אליינס איז געווען א טרייפער, מי קאמר ליה לנח, קען דען זיין די אייבערשטער האט געזאגט פאר נח דכוותך עייל, די וואס זענען similar צו אזוי ווי דיר אזוי דו ווילסט יעצט זאגן אז איז געווען א טרייפער, ברענג אריין צו די תיבה שלימים וואס זענען נישט קיין טרייפער לא תעייל זאל מען נישט אריינלאזן, that doesn't make sense, איז זיכער דארף מען זאגן אז נח איז נישט געווען קיין טרייפער, להחיות איתך האט די אייבערשטער געמיינט צו זאגן נאר אויבן מען זאל אריינברענגען similar צו דיר אז זיי זאלן אויך נישט זיין קיין טרייפער. I'm sorry? און מאחר דנפקא לן מאיתך, היות צום סוף פון די זאך האט מען ממעט געווען א בהמה וואס א טרייפע האט מען נישט אריינגעלאזט אין די תיבה, לערנסט ארויס פון איתך, אויב אזוי לחיי זרע למה לי, וואס דארפסטו האבן דיע ווערטער? זאג מיר די טעם, ווען נישט די ווערטער וואלט איך געמיינט, די אייבערשטער זאגט פאר נח, נעם אריין די בעלי חיים אין די תיבה להחיות איתך מיינט נישט אז זיי זאלן זיין similar צו דיר, זיי זאלן נישט זיין קיין טרייפע, נאר פשוט לצוותא בעלמא, זאלסט האבן company, זאלסט האבן מיט וועם צו פארברענגען, imagine זיצן דארטן פארשפארט אין א שטוב פאר פאר ניין חדשים, ממילא האט נח געקענט אריינברענגען אפילו זקן ואפילו סריס, אפילו איינעם וואס קען נישט האבן קיין קינדער, חיות וואס קען נישט האבן קיין קינדער, קא משמע לן מ'זאל נישט אזוי דרש'נען לחיי זרע, די goal was not to have a pet, נאר די goal was מ'זאל האבן, זיי זאלן האבן קינדער, זיי זאלן זיך פרוכטבארן און אנצופילן די וועלט, און א זקן און א סריס גייען גארנישט אויפטון, ממילא מוז זיין אז די איתך דארפסט האבן בדומה לך און כ'גיי ממעט זיין די טרייפע. שוין פאר די משנה, פאר די משכן האט מען געקענט ברענגען טהורים וואס זענען כשר צו עסן, אבל לא טמאין נישט קיין טרייפענע חיות. זאגט די גמרא מי הוה טמאין וטהורין בההיא שעתא ס'נאך נישט געווען, ס'געווען פאר מתן תורה, וואס איז שייך? אמר רב שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מאותן הא עתידין ליטהר, וואס מ'גייט שפעטער אויסגעפינען זיי זענען ריין, דאס האט מען געקענט ברענגען. פרעגט מנא הוה ידעי, וויאזוי האט נח געוואוסט פאר מתן תורה וועלכע זענען כשר אדער נישט, כדרב חסדא, דאמר רב חסדא, וויאזוי האט מען געוואוסט וועלכע איז טהור וועלכע איז נישט טהור, העבירן לפני התיבה, נח האט דורכגעפירט די חיות פאר די תיבה, כל שהתיבה קולטתן, זיבן זענען אריין געגאנגען, די door opened up, יא די מקווה טיר האט זיך אויפגעמאכט בידיעה שהיא טהור האסטו געוואוסט אז עס איז ריין, שאין התיבה קולטתן די טיר איז געבליבן פארמאכט, די key fob האט נישט געארבעט בידיעה שהן טמאין האסטו געוואוסט אז זיי זענען נישט ריין. רבי אבהו אומר אמר קרא שטייט אין פסוק והבאם זכר ונקבה איז משמע, הבאים מאליין זיי קומען אליינס, נח האט גארנישט געדארפט טון, זיי האבן אלע געהאט די electric WiFi code און ממילא האבן זיי זענען אנגעקומען האט זיך עס אויפגעמאכט, זיבן האט ער געוואוסט זענען ריין, צוויי האט ער געוואוסט זענען טמא. האבן מיר געלערנט אויבן, והכל קרבו עולות, און אלע מ'קען ברענגען עולות, די גמרא פארשטייט יעצט אלע קרבנות מ'האט מקריב פאר די משכן across the board זענען געווען קרבן עולות. פרעגט די גמרא עולות אין שלמים לא מ'האט נישט קענען ברענגען קיין שלמים, והכתיב שטייט אין פסוק ויזבחו זבחים שלמים לה' פרים, שטייט בפירוש מ'האט מקריב געווען בהר סיני א עטליכע חדשים פאר מ'האט אויפגעשטעלט די משכן אפילו א קרבן שלמים, וויאזוי קען דא שטיין אז מ'האט נישט מקריב געווען קיין שלמים נאר עולות, אלא אימא זאג, די גירסא דארף זיין לכל קרבו עולות, פאר אלע מענטשן סיי א איד סיי א בן נח האט מען מקריב געווען עולות, ווייל פאר די משכן זענען אלע געווען גלייך everybody was qualified צו ברענגען א קרבן. שלמים was unique דאס איז נאר געווען פאר כלל ישראל. לבני נח עולות אין שלמים לא. כלל ישראל קען ברענגען אפילו א שלמים, די בני נח האבן נאר געקענט ברענגען א קרבן עולה. זאגט די גמרא די ברייתא גייט כמאן דאמר אזוי ווי די שיטה וואס האלט לא קרבו שלמים לבני נח אז די בני נח האבן נישט געקענט ברענגען קיין קרבן שלמים. דאיתמר אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אלעזר ורבי יוסי בר חנינא האבן זיך געהאט א מחלוקת. חד אמר קרבו שלמים לבני נח, די בני נח האבן אויך געקענט ברענגען די original צייטן אפילו א קרבן שלמים, וחד אמר לא קרבו א שלמים נישט. מאי טעמא דמאן דאמר קרבו שלמים לבני נח זיי האבן יא געקענט, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק והבל גם היא הביא גם והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו מחלביהן, איזהו דבר שחלבו קרב לגבי מזבח ואין כולו קרב לגבי מזבח, וועלכע בהמה וועלכע קרבן גייט נאר א חלק דערפון פון די אויף די מזבח די פעטס און די rest גייט נישט אויף די מזבח נאר די מענטשן עסן עס, הוי אומר שלמים זעסטו פון דא זע שלמים אז די בני נח האבן מקריב געווען א קרבן שלמים. מאי טעמא דמאן דאמר לא קרבו אז די בני נח האבן נישט קיין ברענגען קיין שלמים, דכתיב וואס שטייט אין פסוק עורו צפון ובואו תימן, די פסוק רעדט דארט אין פשוט מען זאל זיך אויפוועקן, אבער דא דרש'נט מען אזוי מען זאל זיך אפשאקלען, וינער השם את מצרים, מען האט זיי אויפגעשאקלט, יא התנערי מעפר קומי, שאקל זיך אפ, התנער אומה שמעשיה בצפון, זאל זיך אפשאקלען, זאל זיך אפשאקלען דער פאלק וואס די עבודת הקרבנות זענען נאר exclusively בצפון, זיי קענען נאר ברענגען א קרבן עולה וואס גייט אין די צפון פון די עזרה, ווער איז דאס די בני נח? ותבוא אומה שמעשיה בצפון ובדרום, תימן וואס גייט אויך אויף דרום, דאס איז די וואס די אידן ברענגען אויך א קרבן שלמים, די שלמים שעכט מען אין אויף דרום זייט. פרעגט די גמרא ומאי נמי לויט די צווייטע וועג, הכתיב שטייט דאך אין פסוק מחלביהן, וויאזוי גייט ער מסביר זיין אז הבל האט, לכאורה וויאזוי גייט ער מסביר זיין די פסוק וואס ווייזט לכאורה אז הבל האט געברענגט א קרבן שלמים, מיינט נישט מחלביהן, נאר משמניהן די פון די real פעטע גוטע בהמות האט ער גענומען די בעסטע, מחלביהן מיינט נישט די פעטס נאר ס'מיינט די פעטע בהמה, די שמנה, די גרויסע בהמה, נישט אז ס'איז געווען א שלמים נאר ס'איז אלץ געווען עולות. ומאי נמי לכאורה קען מען פרעגן לויט די ערשטע וועג, הכתיב עורו צפון איז מסביר לכאורה sound עס ווי די בני נח גייען נאר קענען ברענגען קרבן עולות, העי קיבוץ גליות הוא דכתיב. רעדט ווען משיח גייט קומען. so עורו גייט מיינען פשוט פשט מ'זאל זיך אויפוועקן. עורו, די עולם אויף צפון זייט זאל זיך אויפוועקן, די עולם אויף דרום זייט זאל זיך אויפוועקן, אלע אידן זאלן זיך צוזאמנעמען פון אלע עקן פון די וועלט און מ'וועט קומען קיין ירושלים. פרעגט די גמרא והכתיב שטייט ווען פרעה האט מסכים געווען די געבן רשות פאר די אידן ארויסצוגיין פון מצרים, ארויסצוגיין אינדרויסן, דער אייבערשטער האט געהייסן דורך משה, האט ער זיך אויסגענומען אז זאל איבערלאזן די שאף און די רינדער אין מצרים, ויאמר משה אל, האט משה געזאגט צו פרעה, גם אתה תתן בידינו זבחים ועולות, פרעה גייט געבן זבחים ועולות, ועשינו לה' אלוקינו, היות ער האט דערמאנט separately עולות און נאכדעם זבחים, מסתמא מיינט עס זבחים שלמים, זעהן מיר אז א שלמים זאל קומען דורך בני נח, זאגט די גמרא זבחים לאכילה, עס מיינט נישט א קרבן שלמים, פשוט מען זאל האבן פלייש צו עסן, ועולות להקרבה, די עולות האט מען. מען מקריב געווען, ועשינו לה' אלקינו גייט ארויף די עולות, דאס איז אבער מען האט נישט גערעדט בכלל וועגן א קרבן שלמים. פרעגט די גמרא והא כתיב שטייט דאך ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוקים, דא שטייט בפירוש עולה וזבחים, ער האט געברענגט קרבנות לאלוקים, זעסטו די זבחים מיינט לכאורה א שלמים, בני נח האבן געקענט ברענגען א שלמים, זאגט די גמרא ההוא לאחר מתן תורה הוא דכתיב, ווען יתרו רעדט דא איז שוין נאך מתן תורה וואס דעמאלס האט ער נישט געהאט קיין דין פון א בן נח, ער האט געהאט א דין אזוי ווי א ישראל, זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר אז יתרו אחר מתן תורה היה, אלא למאן דאמר יתרו קודם מתן תורה היה, מאי כלמיין לכאורה האסטו א ראיה א גוי קען אויך ברענגען א שלמים, דאיתמר בני רב חייא יהודה און חזקיה די קינדער פון רב חייא ורבי יהושע בן לוי האבן זיך געהאט מחלוקת, חד אמר איינער געזאגט יתרו קודם מתן תורה היה וחד אמר יתרו אחר מתן תורה היה, אבער לויט די ערשטע וועג אז יתרו איז געקומען פאר מתן תורה, back to square one, מען זעט לכאורה מען קען מקריב זיין א שלמים אפילו א גוי, זאגט מען למאן דאמר יתרו קודם מתן תורה היה, קסבר ער האלט שלמים הקריבו בני נח, אמת נישט קיין סתירה ער האלט אז מען האט געקענט ברענגען, האסט נישט קיין קשיא. actually די מחלוקת תנא אמוראים כתנאי איז א מחלוקת פון תנאים, עס שטייט אין פסוק וישמע יתרו כהן מדין מה שמועה שמע ובא, וואס האט ער געהערט די ערשטע רשי אין פרשת יתרו ונתגייר, רבי יהושע אומר על מלחמת עמלק שמע, שמע האט געהערט מלחמת פון עמלק, שהרי כתיב שטייט אין פסוק בצידו גלייך לעבן דעם עס הייסט ביי די end פון די פריערדיגע פרשה, ויחלש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב. רב אלעזר המודעי אומר וואס ער האט געברענגט יתרו מתן תורה שמע ובא, שכשניתנה תורה לישראל היה קולו הולך מסוף העולם ועד סופו, די קול פון די אייבערשטער איז געגאנגען across די גאנצע וועלט, וכל מלכי עובדי כוכבים, כל מלכי עובדי כוכבים אחזתן רעדה, האט זיי אנגעכאפט א ציטער בהיכליהן אין זייערע פאלאצן, ואמרו שירה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ובהיכלו ובהיכלו כולו אומר כבוד, אלע קעניגן האבן געלויבט די אייבערשטער. אז ס'דא א אינגערמאן אין בארא פארק ר' אלעזר גאלדמאן א גרויסע תלמיד חכם א ברודער פון ר' משה, ער דרייט זיך אסאך ביי ר' דוד שמיל, האט ער נאכגעזאגט פון די רמא, די רמא האט א ספר אויף מגילת אסתר מחיר יין, פרעגט אויף דער לשון דא, שטייט הולך שהיה קולו הולך מסוף העולם ועד סופו, פון די סוף ביז די סוף, סוף פון די סוף doesn't sound like the right לשון, וואלט געדארפט שטיין מתחילת העולם ועד סופו, that's די צוויי opposites איז פון אנהייב ביז סוף, וואס כאפט אן פון אנהייב, וואס כאפט אן פון סוף ביז סוף? נאר וואס דען ס'ידוע חזל זאגן אז די עולם די וועלט איז באשאפן געווארן אין די center, די אבן שתיה, די מקום המקדש, פון דארט איז די וועלט באשאפן געווארן, ס'איז פון דארט ארויסגעגאנגען צו אלע זייטן, קומט אויס די center איז געווען די תחילה, די צוויי סופן זענען נישט די beginning and end, ס'איז די צוויי ends. שטימט זייער גוט, די סוף העולם ועד סופו, די התחלה איז נאר געווען אינמיטן. די קב הישר אויפן פסוק עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מכון לצדיקים והוא יושב ביניהם בגן עדן, זאגט ער אז צווישן איין מענטש'ס עבודה און די צווייטע מענטש'ס עבודה, יעדער האט א תפקיד, יעדער איינער האט א אנדערע תפקיד, איינער זיצט און לערנט א גאנצן טאג, איינער ארבעט א גאנצן טאג, די עבודה פון איין איד צום צווייטן קען מען נישט מעסטן, ס'איז זייער מעגליך דער איד וואס ארבעט און לערנט א שעה צייט יעדע נאכט איז פונקט אזוי חשוב אדער מער חשוב ווי דער איד וואס זיצט און לערנט א גאנצן טאג. ער געבט א משל פון א compass tool, די compass tool איז אזוי ווי א פין אין מיטל מיט א pencil אויף די צווייטע זייט אזוי ווי די shape פון א V, יא ס'איז איין corner גייט אין די center און מ'קען מאכן מיט דעם א perfect circle, די center איז די פלאץ ווי די אייבערשטער איז, והוא יושב ביניהם בגן עדן, און די מחול איז ארום און ארום, פון איין זייט circle מסוף העולם ועד סופו, פון איין זייט circle צו די אנדערע איז זייער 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 ווייט, אבער צום אייבערשטן זענען מיר אלע די זעלבע נאנט, דאס איז עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מכון לצדיקים והוא יושב בגן עדן יושב ביניהם בגן עדן און זיצט דארט און פארברענגט. וביקש ליתנו, ווי האלט מען דא? I'm sorry כ'בין פארקראכן, אבער היות די קעניגן האבן אזוי געציטערט, נתקבצו כולם אצל בלעם הרשע ואמרו לו, האלא there's something going on, מה קול ההמון אשר שמענו, וואס איז דער noise וואס מען הערט, שמא מבול בא לעולם, קען זיין ס'גייט קומען א מבול, שנאמר שטייט אין פסוק השם למבול ישיב, דער אייבערשטער גייט צוריק ברענגען א מבול, אמר להם האט בלעם געזאגט, וישב השם מלך לעולם כבר נשבע הקדוש ברוך הוא שאינו מביא שאינו מביא עוד מבול לעד, מען גייט שוין נישט ברענגען קיין מבול, ער האט געשוואוירן אז ס'גייט נישט זיין און ממילא גייט נישט זיין קיין מבול, אמרו לו האבן זיי געזאגט מים של מבול של מים אינו מביא, א נאסע מבול גייט ער נישט ברענגען, אבל מבול של אש מביא קען זיין א טרוקענע שוויץ וועט ער יא ברענגען, ער ברענגען א מבול פון פייער שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק כי באש השם נשפט, אבל הוא כבר נשפט שאינו משחית כל בשר גייט נישט אפווישן די מענטשהייט פון די וועלט. און מה קול המון הזה שמענו אויב אזוי נישט דאס נישט נאס און נישט נישט הייס וואס יא? אמר להם האט ער געזאגט חמדה טובה יש לו בבית גנזיו די אייבערשטער האט א special אוצר אין זיין safe house שהיתה גנוזה אצלו תשע מאות ושבעים וארבעה דורות 974 דורות קודם שנברא העולם וביקש ליתנו לבניו ער וויל עס געבן צו כלל ישראל שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק השם עוז לעמו יתן מיד פתחו כולם ואמרו השם יברך את עמו בשלום. די דריטע שיטה איז רבי אליעזר אומר קריעת ים סוף שמע ובא יתרו איז געקומען, ווייל ער געהערט וועגן קריעת ים סוף שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויהי כשמוע כל מלכי האמורי את אשר הוביש השם את מי הירדן מפני בני ישראל, וימס לבבם זיי האבן זיך מורא'דיג דערשראקן והיה בהם עוד רוח מפני בני ישראל. זאגט די גמרא ואף. רחב הזונה אמרה לשליחי יהושע האט אויך געזאגט צו די שלוחים פון יהושע, כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם, ונשמע וימס לבנים ולא קמה עוד רוח איש מפניכם. so זעט מען אז די זאך וואס האט זיי זייער שטארק דערשראקן איז געווען קריעת ים סוף. פרעגט די גמרא מאי שנא התם דאמר פארוואס ביי די מלכי האמורי שטייט לא היה בם עוד רוח, און מאי שנא הכא דקאמר פארוואס ביי רחב שטייט לא קמה עוד רוח באיש, מען האט דא צוגעלייגט א ווארט. רחב האט געוואלט זאגן, דאפילו אקשיא נמי לא איקשיא, די כנענים זענען געווען אזוי דערשראקן, זיי האבן נישט געהאט די כח גברא מער, זיי האבן נישט געקענט האבן קיין קושיא at all. ומנא ידענא, וויאזוי ווייסט, וויאזוי האט רחב דאס געוואוסט? דאמר מר, ווייל אונז האבן געלערנט אין מכילתא, אין לך כל שר ונגיד שלא בא על רחב הזונה, she was such a popular זונה אז אלעס, יעדע שר, יעדע official האט געזינדיגט מיט איר. אמרו, האבן די חכמים געזאגט, בת עשר שנים היתה כשיצאו ישראל ממצרים, זי איז אלט געווען 10 יאר אלט ווען מ'איז ארויס פון מצרים, וזנתה, זי האט געזינדיגט כל ארבעים שנה שהיו ישראל במדבר, גאנצע 40 יאר. אחר חמישים שנה, נאך די 50 יאר, נתגיירו האט זי זיך מגייר געווען. אמרה האט זי געזאגט, הלוואי זאל די אייבערשטער מיר מוחל זיין, יהא מחול לי בשכר חבל חלוני פשתים. so בשעת זי האט געזינדיגט פלעגט זי באהאלטן די מענטשן, פלעגט ארויפקריכן דורך די פענסטער מיט א שטריק, און זי האט זיי צוגעדעקט דארטן אויבן מיט די פשתים. און זי האט געוואלט טון תשובת המשקל, האט זי, ווען די אידן זענען געקומען, זי האט זיי ארויסגעלאזט דורך די פענסטער מיט די שטריק, און שפעטער צו און פארדעם צוגעדעקט אויפן דאך. דאס איז געווען די תשובת המשקל. on that note, have a wonderful note, שטייט נאך א אינטערעסאנטע זאך אז די, אין די גמרא זאגט אין מגילה, אז זי איז געווען אזוי ריין, אזוי חשוב אז יהושע בן נון האט חתונה געהאט מיט איר. so עס איז נישט פשוט פשט ווי מען לערנט, לכאורה זי האט זיך אינגאנצן מטהר געווען, נתעלה געווארן. on that note, לאמיר דאנקען נאכאמאל יורי עקשטיין, have a wonderful evening. צו האלט מען דף קטז עמוד ב', אמר מר. פינף שורות פון אויבן, אמר מר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor ר' אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע ר' צבי דוד שמעון ברב אליהו חיים עליו השלום. אמר מר. האבן געלערנט אויבן אין א ברייתא. ועובדי כוכבים בזמן הזה, גוים היינטיגע צייטן, רשאין לעשות כן, זיי קענען אויך מקריב זיין קרבנות אויף א במה. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו דעם? תנו רבנן אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי מקריב זיין קרבנות אינדרויסן פון די בית המקדש, דבר אל אהרן ואל כל בני ישראל, איז משמע, צו וועם איז די rules געזאגט געווארן? בני ישראל מצווין על שחיטת חוץ, דווקא אידן זענען מצווה אויפן שעכטן אינדרויסן פון בית המקדש, ואין עובדי כוכבים מצווין על שחיטת חוץ, א גוי קען שעכטן ווי ער וויל נאר. לפיכך, כל אחד ואחד יעדער גוי בונה לו במה לעצמו קען קויפן אפילו בויען אפילו היינטיגע צייטן א במה ומקריב עליה פארשטייט זיך צום אייבערשטן כל מה שירצה whatever קרבן ער וויל. אמר רבי יעקב בר אחא אמר רבי אסי, פאר גוים איז טאקע מותר, אבער פאר א איד אסור לסייען ולעשות שליחותן, נישט נאר ער טאר נישט בויען, ער טאר זיי אפילו נישט צוהעלפן און ער טאר אפילו נישט שעכטן on their behalf. so דא איז נתרבה געווארן נאך א חידוש, צו העלפן איז אסור ווייל דו טוסט די פעולה אליינס, אבער בשליחותן וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן, היות דו ביסט זיין שליחו, שליחו של אדם כמותו, איז כאילו דו אליינס טוסט גארנישט, אויב אזוי זאל עס זיין מותר, לאזט מיך הערן א חידוש אז מיט דעם אלעם איז עס אסור. אמר רבה, זאגט רבה, לאורוני להו שרי, אבער זיי צו ווייזן ווי אזוי צו דינען אויפן ריכטיגן וועג, דאס וואלט געווען מותר. in other words, די קטז עמוד ב', די פרטי דינים, וועלכע סארטן איז ריין, וועלכע איז נישט ריין, ער זאל נישט ברענגען זיין פערד, ער זאל נישט ברענגען זיין אייזל, ס'זאל נישט זיין קיין מחוסרי אבר, דאס קענסטו זיי אויסלערנען, that's not a problem. כי הא דאיפרא הורמיז, אזוי ווי ס'איז געווען א חשוב'ע פרוי, א גוי'אישע פרוי, וואס מ'זעט אז זי איז געווען at the brink פון ווערן א גיורת, זי האט געהאט א קשר מיט די חכמי בבל, די חכמי ארץ ישראל, די ווארט איפרא איז א לשון פון חן, פון שיינקייט, הורמיז איז א לשון פון א שין דלת, in other words די שיינקייט איז געווען אזוי ווי out of this world און נישט קיין human שיינקייט. so איפרא הורמיז איז געווען אמיה דשבור מלכא, די מאמע פון שבור די קעניג פון פרס. שדרה קורבנא לרבא האט זי געשיקט א קרבן פאר רבא און געבעטן ער ושלחה ליה, און זי האט געשיקט א message מיט די קרבן, אסקיה ניהלי לשם שמים, טו מיר א טובה זייסט מקריב פאר מיר on my behalf פארן אייבערשטן. so איפרא הורמיז איז געווען זייער היימיש מיט רבא, די גמרא זאגט אין תענית אז אמאל האט שבור מלכא געוואלט גוזר זיין א גזירה against כלל ישראל, איז די מאמע געקומען און זאגט, מיין טייער קינד, איך בעט דיך, טשעפעט נישט מיט די אידן, ווייל גייסט נישט קענען שלעכטס טון, it's gonna backfire. האט ער געפרעגט פארוואס נישט? האט זי געזאגט ווייל whatever זיי בעטן פון די אייבערשטער טוט די אייבערשטער פאר זיי. האט ער געזאגט למשל וואס give מיר אן example, האט זי געזאגט listen ס'איז תקופת תמוז יעצט, יא ס'איז גוט הייס, ארץ ישראל רעגנט דאך נישט יעצט, אויב זיי גייען בעטן פאר רעגן גייט עס מקוים ווערן. פיין ערלעדיגט האט מען גערופן צו רבא זאל מתפלל זיין. איפרא די מאמע פון די קעניג האט געזאגט פאר רבא be careful אז ס'זאל מקוים ווערן, ווייל ס'איז אסאך זאכן זענען תלוי אין דעם, און זיי careful ס'זאל זיין א, ס'זאל קומען א רעגן, טאמער נישט וועט זיין צרות פאר כלל ישראל. און למעשה איז אראפגעקומען א שטארקע שטארקע רעגן. יענע נאכט איז די טאטע פון רבא געקומען אין חלום, אזוי דערציילט די גמרא, ער האט געהאט טענות צו אים, פארוואס האסטו מטריח געווען די כוחות פון למעלה צו ארבעטן פאר אונז? האסט זיך אריינגעלייגט אויף דעם אין א מצב פון סכנה, און אלס proof איז רבא אויפגעשטאנען, האט ער געזען סימנים פון א מעסער אריינגעשטאכן אין זיין בעט. זעט מען אז ס'איז געווען א real scary זאך, אבער די main point אז זיי האבן געהאט שייכות, רבא האט געקענט די פרוי זייער גוט. וחזי היכא ד האט רבא געזאגט, אמר להו האט רבא געזאגט לרב ספרא לרב אחא בר הונא, צוויי תלמידים, זילו ודברו תרי עולמי גילאי, גייטס טרעפט צוויי בחורים גויים פון די זעלבע עידזש, ס'איז א certain חן ווען זיי זענען די זעלבע עידזש, טראכט אויף אזוי ווי די soldiers ווען זיי שטייען אויסגעשירט, זיי זענען אלץ זעהן אויס די זעלבע, זיי act ן די זעלבע, זיי זענען די זעלבע size, די זעלבע ברייטקייט, אלעס די זעלבע. וחזו היכא דמסקי ימא סירטון, גייטס נעמטס ערד פון די פלאץ ווי די ים האט יעצט ארויפגעברענגט פרישע mud און פון דעם זאל מען בויען א מזבח. מיט דעם וועט מען זיין זיכער אז מען האט קיינמאל נישט גענוצט די ערד פאר עפעס אנדערש, א מענטש האט נאכנישט געטאטשט די ערד נאר ס'איז פרישע פרישע ערד איינמאל מען האט שוין געטאטשקעט דערפון איז שוין נישט גוט פאר א מזבח. ושקילי ציבי חדתא, נעמטס פרישע העלצער, ואפיקו נירא ממרא חדתא, נעמטס פייער פון א נייע שטיין, פון א שטיין וואס מען האט נאכנישט גענוצט צו מאכן פייער, ואסכיהו נהלי לשם שמים, מען זאל מקריב זיין די קרבנות לשם שמים. אבער פון רבא'ס ווערטער קומט אויס אז מען דארף זיין דווקא, ווער זאל דאס טון? דווקא א גוי. so א איד טאר עס נישט טון. אזוי רב אסי האט געזאגט, מען טאר זיי נישט צוהעלפן, מען טאר עס נישט טון בשליחות פון די גוי. אבער היות רבא האט געוויזן פאר די תלמידים exact details, די פרטי דינים און פרטי פרטי דינים, זעהן מיר אז צו ווייזן ווי אזוי עס צו טון wouldn't be a problem. so ס'איז אמאל געווען רבי שמשון פינקוס האט אמאל געגעבן דרשות ארום געפארן געבן רבי שמשון פינקוס I'm sorry yes ווייסט דאך הברה הברה so שמשון שמשון anyway ער איז ארום געפארן לעצט יאר געבן דרשות און מ'האט אים געפרעגט איינע פון די זאכן געווען א Q and A session מ'האט געפרעגט שאלות יעדער קען פרעגן זיינע אייגענע שאלות האט איינער געפרעגט האט מען געוואלט אפפרעגן like throw him off his course האט אים געפרעגט ברבים אויב דו האסט יעצט א ידיעה אז דו ביסט א גוי וואס וואלסטו געטון? די קהל expected אז ר' שמשון וועט אים ענטפערן אז עפעס א certain תאווה וואס ער קען נישט טון ווייל ער איז א איד, ער האט א געלעגנהייט פאר, לאמיר זאגן ער גייט זיך מגייר זיין צוריק מארגן. אבער על כל פנים האסט יעצט א window ווען דו קענסט אריינכאפן, וואס גייסטו אריינכאפן? האט ער געענטפערט on the spot, ווען איך ווייס אז איך בין א גוי, וואלט איך געבויט א במה און מקריב געווען א קרבן. א השגה פון א איד. ער האט א געלעגנהייט, ער קען טון עפעס וואס א איד קען נישט טון, נאר א גוי קען טון. ער וועט בויען א במה, קויפן א בהמה און מקריב זיין פאר א קרבן. דאס קען מען נאר ענטפערן, מען קען נאר זיין אזוי spontaneous ווען ווען מען לעבט מיטן באשעפער, וואס וויל דער באשעפער פון מיר יעצט, וואס איז מיין תפקיד יעצט, נאר אזוי קען מען ענטפערן אזא שאלה. על כל פנים, ס'איז געשטאנען ס'דארף זיין פרישע פרישע העלצער. אמר ליה אביי, כמאן, ווי וועם גייט די שיטה? כרבי אלעזר בן שמוע, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אלעזר בן שמוע אומר, שטייט אין די תורה מ'זאל מקריב זיין די עולה על העצים אשר על האש אשר על המזבח, די תורה האט צוגעגליכן די העלצער צו דעם מזבח, לערנט מען ארויס, מה מזבח, אזוי ווי די מזבח דארף זיין שלא ישתמש בו הדיוט, א זאך וואס מען האט נאכנישט גענוצט, די אייבערשטער האט געזאגט ועשו לי מקדש, מאך עס פאר מיר, אלע כלים, לשם השם and nothing else, אף עצים אזוי אויך די העלצער, עס דארף זיין שלא ישתמש בו הדיוט, no human usage was used מיט דעם פארדעם. זאגט אביי צו רבא, אויב דאס איז דיין reason, והא מודה רבי אלעזר בן שמוע בבמה אז ס'דארף נישט זיין קיין עצים חדשים, רבי אלעזר בן שמוע האלט אז ביי א במה פעלט נישט אויס קיין פרישע העלצער. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לכאורה איז דא א סתירה צווישן צוויי פסוקים. so לידיעה איז דא אסאך פסוקים וואס זענען similar צווישן דברי הימים און שמואל, אין other words שטייט זייער ענליכע נוסחאות סיי אין דברי הימים און סיי אין שמואל, און אויך זעט מען ביי תהלים אסאך פסוקים, די אונזער בקי איז דא, ער ראביי מענצלעס, נאך א מזל ער איז דא, ער האט באלד דערמאנט צו סטאפן די שיעור, אבער כ'מיין ער קען גוט די זאכן, און ממילא די זאכן פון תהלים וואס איז זייער זייער ענליך, so אויך וואס מען איז משנה אין ביים בענטשן צווישן מגדול און מגדיל איז אויך וועגן דעם, איין פלאץ שטייט אזוי, איינס פלאץ שטייט אזוי. אין באבוב איז געווען א איד א גרויסע תלמיד חכם ר' מענדל בראכפעלד צו א ספר פונעם יוסף הלל, א גרויסע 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 תלמיד חכם א גרויסע בקי, האט ער געטענה'ט אז דאס וואס מען טשעינדזשט די לשון צווישן מגדיל און מגדול איז שמואל, שמואל שטייט מגדול, איז זאגט ער אז בעצם איז געשטאנען שמואל שטייט מגדול, שמואל בית, האט ער געטענה'ט אז ס'איז געשטאנען אויף די זייט פון מגדול איז געשטאנען בית שין בית שטרעכל בשמואל בית. דער בחור דער זעצער האט פארשטאנען מסתמא מיינט עס בשבת, און פון דעם איז געווארן די גאנצע change פון בשבת, ער האט געשריבן אלס מקור, ס'קען זיין, ס'איז זייער מעגליך. די שאלה איז פון ווי דאס קומט, ער פרעגט די מקור. כ'וואלט דיר אבער זאגן, דו פרעגסט מיר זייער גוטע קשיא. נו. יא ברוך השם, ברוך השם יעדער איז אויף, ס'איז געוואלדיג. יעצט האבן מיר א בקי רבי דוד שמיעל, ער האט אים קענען פרעגן אלע קשיות. ארלעדיגט זיך. ניין, תפילת הודי און שחרית איז אויך דא פארשידענע לשונות similar צווישן תהלים און ק ה צו דברי הימים. יצחק, ישחק, משפטי פיו, משפטי פי, און זאגן אונז בעיקר אזוי ווי דברי הימים, נאך אנדערע חילוקים אויך. ס'איז דא נאך צוויי פסוקים מיט חילוקים, ווען דוד האט געקויפט די פלאץ פון בית המקדש פון ארונה היבוסי, איז דא חילוקים צווישן די צוויי פלעצער, און די גמרא פרעגט א סתירה צווישן די צוויי פלעצער. so, כתוב אחד אומר, איין פסוק זאגט אין דברי הימים, ויתן דוד לארנן במקום אויף די פלאץ וואס ער האט געקויפט, שקלי זהב, לאמיר מדייק זיין, גאלדענע מטבעות, משקל שש מאות אין די weight פון 600 coins וגומר. איך זעה אין שמואל א', שמואל ב' שטייט, ויקן דוד את הגורן ואת הבקר בכסף מיט זילבער, שקלים חמישים מיט 50, so it's a double whammer, 600 גאלדענע איז סאך מער ווי מסתמא 6000 זילבערנע, איך האב היינט געטשעקט די difference אין value היינטיגע היינט כהיום צווישן גאלד און זילבער, מיט גאלד at 4400 און זילבער at 78 דאכט זיך מיר ערגעץ דארט, it's one, it's a 60 to 1 ratio. ס'איז אלעמאל געווען א גרויסע חילוק. על כל פנים, דאס דאס doesn't make sense. so כיצד, וויאזוי קען מיישב זיין די סתירה? גייט זיין אפאר מהלכים. גובה מכל שבט ושבט חמישים. דוד האט איינגעמאנט פון יעדן שבט פון די 12 שבטים 50 שקלים, so the number 50 is understood, שהן שש מאות, which is a total of 600. So דאס איז נישט קיין סתירה, 50 times 12 איז 600. רבי אומר א צווייטע מהלך, משום רבי יוסי בן דוסתאי, בקר ועצים ממקום המזבח, די קליינע שטיקעלע קרקע מיט די האלץ מיט די בהמות, דאס איז געווען ביי חמישים פאר 50. וכל הבית כולו, the rest of the property, די גאנצע lot ווי מ'האט געבויט בית המקדש, איז געווען בשש מאות, a total of 600. רבי אלעזר בן שמוע אומר, א דריטע מהלך, בקר ועצים האט דוד געקויפט ביי חמישים, וכל הבית כולו, די גאנצע פלאץ בשש מאות. דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק אין שמואל, ויאמר ארונה לדוד, יקח ויעל אדוני המלך הטוב בעיניו, די קעניג זאל גיין נעמען whichever property ער וויל, ראה הבקר לאולה, והמורגים, די tools, וכלי הבקר לעצים. און even though רבי אלעזר בן שמוע האט געהאלטן אז ס'איז מותר נאר מיט נייע העלצער ווען מ'איז מקריב א קרבן, האט אבער געזאגט ווען דוד איז געגאנגען קויפן די קרבנות ביי די גורן ארונה, מ'רופט עס אן ארנן דארטן האט ער גענוצט כלי חרישה, ער האט גענוצט אקער העלצער אלס העלצער פארן מקריב זיין. זעהט מען אז די פסק פון רבי אלעזר בן שמוע מ'זאל נוצן העלצער וואס מ'האט קיינמאל נישט גענוצט פאר הדיוט גייט נישט אן ביי א במה, ווייל דא האט מען גענוצט פאר א במה האט מען דא גענוצט די העלצער. לכאורה איז א קשיא אויף רבא. ורבא אמר לך נע, התם נמי בחנטה, מ'רעדט דארט אויך וועגן נייע העלצער. ארונה האט עס מייחד געווען, ער גייט עס נוצן פאר כלי בקר, אבער מ'האט עס נאכנישט גענוצט, ס'איז נאך געווען פרישע פרישע העלצער. ס'איז געשטאנען דא א fancy ווארט, מאי מורגים, וואס מיינט די ווארט מורגים? אה, קומט עולא, ער גייט דערציילן, אמר עולא, מטה של טרבל. אה, יעצט ווייסטו? פרעגט די גמרא מאי מטה של טרבל, האסט מיר גארנישט געהאלפן. אמר אביי, עיזא דכרכסא דדיישן דישועי, ס'איז א מין כלי וואס מ'האט געמאכט פון ציגן מיט א האלץ, ס'איז געווען אזעלכע שטארקע נעגלעך און שארפע קריצן, און מ'האט עס אזוי געפירט אויף די שטרוי נאכדעם וואס מ'האט צעדראשן, like a comb, imagine a comb that you beat די שטרוי און אזוי איז עס געווארן גוט ווייך. אמר אביי, מאי קרא, ווי זעט מען דער לשון אין פסוק? דער אייבערשטער, דער נביא רעדט דארטן וועגן די אידישע פאלק, הנה שמתיך, איך האב געלייגט די אידישע פאלק למורג חרוץ חדש באלפיות, תדוש הרים ושדי כגבעות כמוץ תשים. זעט מען אז דער מורג איז א כלי וואס האט אסאך חריצים, אסאך שארפע זאכן וואס מען נוצט צו דרעשן צו מאכן די שטרוי זאל זיין ווייך. מקרי ליה רבא לבריה, רבא האט געלערנט א פסוק מיט זיין זון, ורמי ליה קראי אהדדי, ער פרעגט א סתירה צווישן צוויי פסוקים. כתיב, איין פלאץ שטייט ויתן דוד לארנן, שקלי זהב, גאלדענע שקלים, שש מאות 600. כתיב, אין א צווייטע פלאץ שטייט ויקן דוד וגומר בכסף שקלים, זילבערנע חמישים. הא כיצד, גובה מכל שבט ושבט חמישים, ער האט גענומען פון יעדע שבט 50, שהן שש מאות וואס זענען 600. פרעגט גמרא זייער גוט, פארענטפערט די numbers, but we still have a monetary issue, ואתכתי קשיין אהדדי, די values are completely off. התם אין שמואל שטייט כסף זילבערנע, והכא דא אין דברי הימים שטייט זהב ס'איז געווען גאלדענע, אלא הכי קאמר אזוי מיינט רבא צו זאגן, גובה כסף ווערט איינגעמאנט למעשה די collection was silver coins, וויפיל? במשקל שש מאות זהב אין די value of 600 גאלדענע שקל, so in other words, מ'האט גענומען פון יעדע שבט silver coins אין די value of 50 גאלדענע שקלים per שבט, קומט אויס געווען סיי זילבערנע coins אין די value of golden coins און ביידע numbers שטימען. שטימט? קומט אויס די coins זענען געווען זילבער אין די value פון 600 גאלדענע. אין אנטווערפן איז דא א איד ער הייסט ר' שלום לעזער פרענקל, ער א diamond סוחר, ער האט געארבעט אין די בערזע דארט, אין בערזע די diamond market דארט הייסט די בערזע, און כדי מצליח צו זיין דארף מען אסאך מאל האבן cash. צו קויפן קענען קויפן גוטע deals דארף מען האבן cash. די באנק האט דארטן געפלעגט פארבארגן פאר די סוחרים cash. מיט א תנאי אז מ'האט אריינגעלייגט collateral גאלד, actual גאלד. אבער פארשטייט זיך נישט אלעמאל האט מען די ריכטיגע amount, איז מזמן לזמן האט מען נישט געהאט די ריכטיגע amount, און ס'קומען די inspectors מודיע זיין אז מ'גייט טשעקן די vault צו מאכן זיכער די ריכטיגע amount פון גאלד ליגט דארטן available just in case. סאו געווענליך האט מען זיך צוגעגרייט, מ'האט באהאלטן, מ'האט געדרייט, מ'האט געבארגט פון דעם, געבארגט פון דעם, מ'האט מסדר געווען די זאך. איינמאל האט מען נישט מודיע געווען, מ'האט מודיע געווען אז מ'גייט דא זיין within the next few minutes, נישט געווען שייך צו לויפן צו די באנק צו עקסטשעינדזשן, מ'האט גוט געשוויצט. so זענען מיר פארלוירן, האבן זיי געטון א מעשה אשר לא יעשו, זיי האבן אריינגעלייגט אפאר שטיקלעך פון פאלשע גאלד, פאלשע שטיקלעך גאלד, און געהאפט אז it'll pass the smell test, ס'וועט אדורכגיין. און דער inspector איז געווען זעט אויס מסתמא א נאצי, א שטרענגער גוי, און ער האט גענומען א sample פון די גאלד צו טשעקן צו קאנפירמען שפעטער טאמער ס'איז ריכטיג. דא האבן זיי געוואוסט ס'איז צרות, ס'איז ערנסטע צרות, זיי האבן נישט געוואוסט וואס צו טון. ס'איז אנגעכאפט א פחד א שרעק, זיי האבן געוואוסט זיי האבן געטון א עוולה, but it was too late. וואס? וואס דער טעסט זאל געבן א געהעריגע שטיקל גאלד. so מען גייט עס טעסטן שפעטער, so ער האט ארויסגענומען א sample. יא, דו קענסט אים נישט זאגן וואס צו נעמען. ער האט גענומען א sample, ער גייט עס טשעקן. זיי האבן אנגערופן די ברך משה, זיי זאלן דאווענען פאר זיי פאר א ישועה. so קודם האט ער זיי געגעבן א לקח, אזא דרשה, אזוי, ווי טוט מען אזא זאך? ס'איז א חילול השם, ווי איז ישרות, ווי קען מען אויסנארן? זיי געבן א לאנגע דרשה. האבן זיי געזאגט, אין הכי נמי רבי, ביסט גערעכט, הונדרעט פראצענט, we did בלית ברירה, זיי זענען געווען זייער דערשראקן, איך גיי עס מער נישט טון, אבער for now, איך דארף א ישועה, האסט מיר דא געפאקט, די ביזנעס הענגט אויף א האר. ברך משה געזאגט, okay, די אייבערשטער וועט זיכער העלפן, זוך צו עצה, די אייבערשטער וועט זיכער העלפן, מ'וועט מצליח זיין. האט ער געזאגט, די איינציגסטע עצה וואס איך האב איז, ער האט אויסגעטון זיין רעקל בשעת'ן עסן lunch, איך קען אריינסניקען און עקסטשעינדזשען די envelope וואס ער האט גענומען מיט א עכטע שטיקל גאלד. but אויב ער כאפט מיך מיט דעם, it's finished, it's over. קיין אנדערע ברירה האט נישט געהאט, ברך משה האט אים אנגעווינטשן ער זאל מצליח זיין און אזוי האבן זיי געטון און פון דעמאלסט און ווייטער האבן זיי שוין קיינמאל נישט געטון. מען רעדט דא וועגן גאלד, דערמאנט דעם מעשה. on that note, לאמיר צוזאמען דאנקען ראביי מינצלעס פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, לאמיר שוין גיין ווייטער.